Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, allazi ja'alal a'yada sururan liqulubil mu'minin, wa arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Afdhalus salati wa azka taslimi ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammadin, asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lil muttaqina mafaza, hadaiqa wa a'naba. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadis, ittaqillaha haitsuma kunta, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, yang geutanyoe muliakan, ayahanda rohani geutanyoe bersama, Allahummaghfir lahu, dan kepada keluarga droeneuh nyan sekalian, yang geutanyoe muliakan, ayah, abaya, Teungku Imum Syik Masjid, dan seluruh gurée-gurée yang dirahmati Allah. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, ternyata buleuen Ramadhan telah meninggalkan geutanyoe. Dan seakan-akan barô ban itamong Ramadhan, tapi hana tathée-thée uroe nyoe uroe-uroe raya karab abéh. Dalam buleuen Ramadhan, tanyoe tatamah amal saleh teuh inan. Le di antara geutanyoe na nyang takhatam Quran sigoe, bahkan na nyang mampu dua goe, bahkan lhée goe lam buleuen Ramadhan. Dalam buleuen Ramadhan, le di antara geutanyoe nyang tatem iktikaf di masjid, baik watée lheueh seumbahyang Isya ataupun tasambong watée uroe-uroe. Kemudian dalam buleuen Ramadhan, le di antara geutanyoe tajaga lisan, tajaga babah, karena tahormati buleuen nyang agong dan tajaga pahala puasa droe teuh. Tapi hadirin sidang jamaah pendengar yang dirahmati Allah, ketika selesai buleuen Ramadhan, bukan berarti amai saleh tanyoe pih ka selesai. Ketika abéh buleuen Ramadhan, bukan berarti lidah hana payah jaga lé, u masjid hana payah tajak lé, amai saleh tabaca Quran hana payah baca lé, bukan berarti lagée nyan. Justru tanda Ramadhan geutueng lé Allah. Lewat daripada buleuen Ramadhan, geutanyoe seumaken na peurhatian teuhadab amai teuh. Seumaken na peurhatian keupada amai saleh, keupada ibadah droe teuh, nyan tanda puasa geutueng lé Allah. Puasa le nyang sah, tapi nyang geutueng nyang dit. Sama lagée seumbahyang, le ureuëng seumbahyang sah, tapi nyang geutueng lé Allah, nyoe nyang dit. Maka na ciri tersendiri daripada ureuëng nyang ka lheueh meulewati buleuen Ramadhan. Na ciri-ciri ibadah geutueng lé Allah. Na ciri-ciri ibadah hana neutueng lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, ketika abéh buleuen Ramadhan bukan berarti iktikaf ka jeuet tapiôh. Seumbahyang berjamaah di masjid ka jeuet tapiôh, bukan berarti demikian. Justru tatamahlah amai droe teuh, amai nyang saleh. Karena nyan kheueh nyan sahabat nyang seubeutôi-beutôi jih bagi geutanyoe bandum. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, ketahuilah bahwa masa nyoe akan begitu cepat berlalu. Hana tathèe-thèe nyoe lagèe uroe nyoe geutanyoe ka lewat dari buleuen Ramadhan. Siat teuk ka haji lom, siat teuk ka buleuen Maulid lom, hana tathèe-thèe ka Ramadhan lom. Meunanlah berjalan watèe seakan-akan singkat that-that. Pula meunanlah keujadian nyang geualami lé ureuëng nyang ka geulôb lam kubu uroe nyoe. Ureuëng nyang ka geutamong lam liang lahat, geubri umu lé Allah 70 thon, 80 thon, tapi hana geuthèe-thèe ka lam kubu keuh. Seakan-akan barô-barô ban lahé, baroesa ban lahé, tapi ka habéh umu ateueh rhueng donya nyoe. Barô sadar geuh nyan keuh watèe ka lam kubu. Maka cit ka meunan hadirin sidang jamaah pendengar yang dirahmati Allah, manusia cit cukup le lalè. Tapi yang beruntung adalah ureuëng yang dalam sela-sela kehidupan, dalam sela-sela watèe gobnyan geuteumé pulôp ibadah, lam sela-sela sibok gobnyan geuteumé tamah amai saleh, nyan keuh ureuëng nyang beruntung that. Karena neupeugah lé Imam Ali, "An-nasu niyam," manusia tertidur, teungeut manusia. "Fa iza matu intabahu," pajan jaga watèe ka maté. Keutika geutanyoe ka meuninggai, nyan saát nyan barô jaga teungeut teuh. Maka dalam teungeut geutanyoe, keutika tanyoe dalam teungeut, inan na untung baik dan untung jahat bagi geutanyoe. Coba tapeurhatikan watèe geutanyoe teungeut dan tiba-tiba meulumpoe deungon lumpoe nyang brok. Keutika jaga teuh, tingat teuh, alhamdulillah, untông lumpoe kon beutôi-beutôi. Meunan pula bagi ureuëng nyang ka beurada dalam kubu. Keutika troh lam kubu, ban geubleuet mata, ban sadar geuh, "Ya Allah, teunyata naseb buruk meunimpa lôn. Taharab-harab adak meujeuet nyoe beulumpoe, ya Allah." Tapi teunyata watèe ka troh lam kubu kon lumpoe. Melainkan nyan keunyataan, meskipun pahit, wajéb geutanyoe rasakan. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Maka meunanlah gambaran peugah lé Saidina Ali, bahwa geutanyoe lam donya cukup le lalè, artinya hana tathèe-thèe nyoe karab meugantoe thon lom. Hana tathèe-thèe nyoe karab itamong buleuen-buleuen haji lom. Hana tathèe-thèe teuk ka puasa lom. Seudangkan ibadah geutanyoe mantong lagèe-lagèe soe. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Maka geuyue tamah amai nyang saleh, "Ittaqillaha haitsuma kunta," neupeugah lé Rasulullah. Di mana pun geutanyoe beurada, tatakwalah keupada Allah. "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Tapeuikot buet-buet keubajikan. Seuteulah le lalè teuh dalam keusalahan, maka buet keubajikan nyan akan ditutupi keusalahan dan dosa geutanyoe. Tanyoe cukup le silap, cukup le lupa. Memang kareuna kodrat manusia, teumpat jih adalah salah dan lupa. Meunyoe kon lupa, salah. Meunyoe kon salah, lupa. Memang meunan kodrat manusia. Tapi hadirin harus sadar lé geutanyoe nyang bahwa sahabat tanyoe nyang seubeutôi-beutôi jih, nyan keuh amai saleh geutanyoe. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Maka geupeugah watée meuninggai geutanyoe na lhée macam nyang ikot. Jak peungon teuh, tapi ipeungon nyoe na batas. Tutbi'u mayyitu salasun. Lhée peukara nyang akan diikot geutanyoe keutika tanyoe ka tawoe bak Allah. Nyang peurtama, ahluhu, keuluwarga jak ikot geutanyoe. Nyang keudua, wa maluhu, harta geutanyoe diikot geutanyoe. Éh na diikot, éh liang lahat. Nyang keulhée diikot geutanyoe, wa amaluhu, amai geutanyoe diikot geutanyoe, éh liang lahat cit. Man peu kheueh ka man lhée mandum trok keunan, mandum itinggai nan. Wa yarji'u isnani. Wa yarji'a isnani, dua boh jak woe lom bak sot. Nyang teuh nyang dua nyan, ahluhu, keuluwarga, woe lom bak sot. Wa maluhu, harta juga woe lom bak sot. Mandum-mandum jak bunoe watée meuninggai geutanyoe ureuëng rumoh jak mandum, mandum beurangkat. Peurumoh geutanyoe geupeugah bak aneuk, "Neuk, kajak kamé honda-honda kadang lôt ureuëng-ureuëng sidroe teuk. Kamé moto-moto nyak kadang lôt ureuëng-ureuëng sampéng rumoh meudua droe teuk. Jak taintat ayah uroe nyoe teurakhir tanyoe tabeurtemu deungon ayah neuk. Teurakhir uroe nyoe tapandang wajah ayah neuk meutuwah, jak taintat ayah neuk." Keuluwarga bandum beurangkat jak intat tanyoe bak kubu. Harta tanyoe pula iba, moto, honda, becak, mandum iba bak kubu. Tapi nyang dua nyan woe lom bak sot. Keuluwarga woe lom rumoh bak sot geupeugah lom lé mak, "Jak neuk ka jeuet tawoe nyoe malam nyoe pih karab seupôt. Takot trok jamé-jamé di tenda hana soe peugöt lom. Ie gohlom tacok, kursi gohlom tacok." Ureuëng woe lom rumoh. Moto nyang iba bunoe, honda nyang iba bak kubu bunoe ipuwoe lom bak sot. Sampai tika-tika nyang tanyoe ba ipuwoe lom bak sot, ciriek-ciriek nyang tanyoe ba ipuwoe lom bak sot. Wa yabqa wahidah, saboh tinggai inan bak kubu hana woe-woe lé. Toh nyan? Amaluhu. Saboh nyang tinggai bak kubu hana woe lé u rumoh. Toh? Nyan keuh amai keubajikan geutanyoe. Nyan keuh dum seutia amai meutuwah nyan teuhadab geutanyoe. Pula éh nan lah garéh dan batas. Éh nan lah batas seutia harta dan keuluwarga teuhadab geutanyoe. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Maka, geutanyoe nyang geubi lé Allah Taala keuseumpatan nyang udeb meupadub-padub saát teuh nyoe, taingat keu jasa droe teuh, taingat keupada keuseumpatan nyang geubi lé Allah. Dumna keubaikan nyang geubi lé Allah keupada geutanyoe, tajaga ata nyan beugöt. Tapeurhatikan ata nyan beugöt, kareuna watée geucok lé Allah eunteuk, saát nyan lah barô geutanyoe teulah seuabét-abét teulah. Sebagaimana ureuëng nyang ka troh dalam kubu, geutanyoe tasangka peue teuma hal nyang paleng geuinginkan lé ureuëng lam kubu pasti syeuruga, kon. Ureuëng nyang ka woe bak Allah nyang ka troh lam kubu peue teuma hal nyang paleng geuinginkan peue tamong syeuruga, kon. Peu kheueh na bék geuazeueb, kon, kadang siteungoh geuazeueb, kiban cara bék geuazeueb. Tapi hal nyang paleng geuingin dan geuimpi-impikan lé ureuëng lam kubu adalah beugeupeuudeb lé Allah siat mantong. Maka dalam Al-Qur'an neupeugah lé Allah Taala, "Rabbana farji'na na'mal shaliha." Peue teuma geukheun lé ureuëng nyang ka meuninggai, "Ya Tuhan lôn, neupeuudeb kamoe siat mantong, na'mal shaliha, neuk kamoe peugöt amai saleh." Na nyang mantong kureueng ata beureujéh, na nyang hana meuteumé peubuet, neupeuudeb siat teuk. Nyan lah nyang paleng neuinginkan lé ureuëng nyang ka beurada di dalam kubu. Kon beutamong syeuruga, hana meutingat geupi keu syeuruga. Kon nak bék geuazeueb, kadang siteungoh geuazeueb. Tapi nyang geuinginkan lé ureuëng dalam kubu adalah beugeupeuudeb lé Allah meusiat mantong untuk peubuet amal saleh. Atawa han teumé peubuet amal saleh, na udeb lôn sujud sigoe mantong keupada Allah. Atawa han meurumpok sujud, mungken kareuna treb, neupeuudeb lé Allah siat mantong untuk lôn meuseudeukah ubena harta-harta lôn. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Maka ketika ka tawoe bak Allah, hana lé jalan untuk takeumbali keunoe donya. Seuleusai sudah urusan tanyoe inoe donya. Pula ketika ka tawoe keudeh lam kubu, jangan pernah bermimpi akan tagisa lom keunoe donya, akan tameuduek-duek lom lagée nyoe ramé lam masjid, akan tamuwoe-woe lom rumoh ramé-ramé ngon saudara. Jangan pernah bermimpi ketika ka tameuninggai bak Allah, ka tawoe bak Allah, akan tagisa lom keumbali keunoe. Hana, hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Maka ketika tanyoe ka tawoe bak Allah, seuleusai urusan teuh, hana lé gisa keunoe beurangkajan. Maka sebagaimana nyang geutanyoe teupeue bahwa uroe nyoe ada geutanyoe tajak musafir, tajak u Malaya, tajak u keudeh daerah luwa nanggroe dan sebagainya, bahkan u Arab. Tapi insya Allah akan tagisa ka tawoe gampông, tasaweue ureuëng chik. U tanoh ie akan tawoe. Tapi hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, meuninggai nyan adalah perjalanan nyang hana jiôh, kadang-kadang silikot rumoh kubu teuh. Tapi hana woe-woe lé keunoe donya. Perjalanan nyang cukup toe, tapi hana gisa lé. Tapi uroe nyoe adak beutajak beucukup jiôh luwa nanggroe, insya Allah akan tawoe gampông teuma. Maka karena perjalanan tanyoe nyang cukup treb hana lé gisa keunoe, amai takeubah. Karena nyan adalah sahabat yang paling setia bagi geutanyoe. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Maka dalam Al-Quran dipeugah lé Allah Taala, "Inna lil muttaqina mafaza." Sesungguhnya yang berkemenangan adalah ureuëng-ureuëng yang bertakwa kepada Allah. Di saat gob lalée, gobnyan hana lalée. Di saat gob sibuk, lam sela-sela sibuk geuteumé peubuet ibadah kepada Allah. Nyoe keuh ureuëng nyang seulamat, nyoe keuh ureuëng nyang mubahgia dunia dan akhirat. Noe tausiah dan Teungku Khatib nibak uroe nyang berbahagia nyoe. Inoe geutanyoe tamong dalam rukun limong dua al-khutbah. Teungku simak mandum-mandum, meunyoe na nyang kureueng, Teungku tegur. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu. Innahu huwas sami'ul basir. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuhan nas, ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum la'allakum turhamun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Inna lil muttaqina mafaza, hadaiqa wa a'naba. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah, wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah, wa a'izna min mujibatin nadamah, innaka ala kulli syai'in qadir. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi, ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Fas'alullahal azim a'tikum, wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah. Allah.